Gentis, N sa ta ben traze es informason li de muitu inpurtanti ken sta pur ditras di tira Francisco pa konkore pa prizidensia di paicv. Ken sta pur ditras di tra Francisco pa prizidensia di paicv? Kustu ki kustar. N ta ben traze nhos uns xis tópikus, N ta ben traze nhos xis informason ki é pa nhos uza nhos própiu kabésa, pa nhos pensa sima Amílcar Cabral fla, ku nhos própiu kabésa, pa nhos intende ki tudu es ataki ki sa fazedu a Francisco Carvalho é kustu ki kustar é Kabu Verdi, é prizidênsia di Kabu Verdi tanbê, é xefi di Stadu, primeru-ministru y tanbê a kúpula du paicv. Agóra N ta ben dizenvolve nhos el pa nhos intende ki Kabu Verdi sta na un prigu ki N ta konsidera-l móda un golpi di Stadu fetu na gabinetis di dirijentis di Kabu Verdi. Djentis, nhos pripara es live li, nhos pripara, N ta poi nhos kel-li primeru pa tudu algen konpartilha, tudu mundu pa konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live. Oji N sa ta ben fla nhos Kenha ki tene tudu es jugada di kóre ku Francisco komu pa kandidatura di prizidénsia di paicv, lógu konsikuentimenti e ilimina Francisco di lijislativa pa Kabu Verdi fika di ses. Ma N ta ben mostra nhos dadus konkrétu. Agora bo Bu ta ba analiza ku bu própiu kabésa. Kabu Verdi sa ta ben sufri si nu ka labanta, el sa ben sufri un golpi stadu na gabinetis di guvernantis di Kabu Verdi, du sistema di Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha es live li, purki é un live ki N sa ta ben faze, é un live ki N sa ta faze di kel ki nunka N faze. É un live kalma, trankuilu, sen ataka, sen grita, sen da ataki, sen géra, ok? Purki povu di Kabu Verdi ten ki kumesa pensa ku nos própiu kabésa. Tudu mundu pa konpartilha es live, pa tag nómi di algen, purki Kabu Verdi sa sufri un golpi di stadu ki ta ben kusta karu pa várias jerasons dentru di Kabu Verdi. N sa ben mostra nhos jugadas di ómens kaminhu pa raforma N sa ben mostra nhos di ómens ki sa pripara pa ser novu prizidentis di Kabu Verdi. N sa ben pripara nhos di un paicv ki sa ta ben koliga ku mpd. É un sistema ki el é un asaltu a dimokrasia y a un golpi di stadu. na Kabu Verdi. Mas é un golpi di Stadu entri xefi di Stadu, Guvernu di Kabu Verdi y partidu di opozison mais grandi pa ser lideradu pa ses propiu minininhus ki é es es ta kontrola. Kel é un prigu pa Kabu Verdi. Gentis, nhos ba ta konpartilha. Tudu mundu nu ta ben faze un análisi djuntu. Nhos konpartilha, purki N sta so ta konpartilha live. N ta konpartilha live pa tudu pa tudu lugar, purki é un obrigason ki N ten ku tudu algen ki ta odja live di Voz di Povu. Nton, oji nhos sa ta ben nhos sa ben odja kenha ki tene es prubléma li, dadus konkrétu. Gentis, Nu sta ta ben faze un análise profundu, ok? Nhos para li. Para N poi kel-li. Gentis, N ta pidi kada un di nhos, N ta pidi kada un di nhos pa nhos odja es live li, purki N sa ta manda-l pa tudu lugar. pa nu pode intende, pa nu pode intende es situason di kuzê ki sta fazedu na Kabu Verdi, golpi stadu na Kabu Verdi. Ok? Gentis, nu sta ta ben kumesa live, nhos sta priparadu pa live? Nhos para N poi más un, mas pa el ten putensialidadi di txiga más lonji. Tudu algen, tudu algen pa konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. N sta ben kumesa live. Primeru nu ta avansa ku, nu ta avansa ku un diskursu di Francisco Carvalho. Baziandu na kel di Francisco Carvalho, N ta ben leba nhos ti txiga kes algen ki sta pur ditras di ka dexa Francisco konkore pa prizidensia di paicv, konsikuentimenti Francisco ka ta konkore pa lijislativa. Mas anos nu sta li ta faze un trabadju edukativu, ok? Xa-m subi son, N poi primeru. Djentis, tudu kabuverdianu sta ser atakadu pa sistema di Kabu Verdi. Tudu kabuverdianu sa ser atakadu, asaltadu pa sistema. E ta kumesa di primeru mini, di Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru y tanben o Visi Presidenti, o Presidenti do paicv y a Cúpula do paicv. Nhos obi en ton altu kuze ki Francisco fala, N ben, N ben mostra nhos Kenha son kenha ki sta pur di tras? Ago nhos sta pensa, ok? Tudu dukumentus en órdi. Nhos para li. Txiga óra apropriadu. Gentis, dja nu txiga na un pontu di kanpanha undi ki dja nu kumesa ta odja notísias falsas, kalúnias, Difamasons, Undi ki nu sa ta odja rezultadus di sondajen falsu, un konjuntu di truki, atakis pesoais, gentis, kel-li a el é igual akilu ki nu pasa na Kâmara di Praia i ki nu pasa duranti ileisons kontra mpd, kontra área radikal di mpd. Igual. Anos nu krê trankuiliza tudu algen. Nu krê dexa ben klaru ma nos ma nu tene nos kóta en dia. Anos prusésu pa kandidatura sta tudu ben tratadu, ben organizadu. Dja nu rekolhe asinaturas, dja nu poi tudu dukumentus en órdi pa ki txiga óra apropriadu pa nu faze ntrega di nos prusésu. Má gentis, nhos obi li, nes mumentu ten un pergunta ki nu debe faze, Kenha ki ten interesi pa kuzas kontinua sima sta? Kenha ki ten interesi pa kuzas ka muda? Kenha ki ten interesi pa Kabu Verdi ka ser transformadu? Kenha ki ten interesi pa tudu akilu ki nu faze di dretu na Praia, ki praensis aprova ku maioria kualifikada ki es da-nu? Kenha ki ten interesi pa nu ka leba tudu akilu ki nu faze na Praia pa Kabu Verdi interu? Kel-li ki é pergunta inpurtanti ki debe ser kolokadu nes mumentu, pamodi nos nu kre leba Kabu Verdi pa dianti, nu kre spadja na Kabu Verdi interu tudu akilu di bon ki nu faze na Praia ki rezolve prublema di vida di pesoas. Djentis, Sima N sta fla nhos, kenha ki tene interesi na tra Francisco di es kandidatura? Kenha ki tene interesi pa ka rekonhese trabadju di Praia? pa ki trabadju feitu na Praia ki dadu maioria kualifikada pa Francisco ki torna toma Kamara di Praia ki Francisco kre lebal pa tudu Kabu Verdi. Kenha ki tene interesi pa Kabu Verdi fika sima sta? Kel-li é un pergunta ki N sa faze. Agóra N sa ta ben traze nhos uns tópikus analizadus, studadus, pa N fala ku povu di Kabu Verdi. Purki povu di Kabu Verdi sta na un afronta pior di ki kel ki sta. Prublema é Kabu Verdi ka ta fika sima sta, e ta piora. É li ki é kiston. Nton, djenti, nhos sta priparadu pa live? Nhos sta priparadu pa live? Si nhos sta priparadu, nhos da dedu pa altura. Tudu mundu ki sta priparadu, da dedu pa altura. Tudu mundu ki sta priparadu, pamodi N kre pa nhos tudu toma atenson. Ok? Tudu mundu ki sta priparadu, da dedu pa altura. Nton, nu sta ta ben kumesa es es live ke kenha ki sta pur ditras di di Francisco kenha ki sta pur ditras pa Francisco ka konkore kenha ki sta pur ditras pa Francisco ser iliminadu pa ka bai legislativa Kenha ki sta interesadu pa trabadju feitu na Kanbra Munisipal na Praia ki tive u rekonhesidu pa povu di Praia ki da maioria kualifikada Francisco ki es ka kre pa txiga na otrus ilhas di Kabu Verdi. Kenha ki sta interesadu na Kabu Verdi fika sima sta ma e ta piora purki dja e ta torna go na un é un golpi di stadu. Nu en odja. Primeru nu ta kumesa, xa-m poi nha óklus pa nu faze es intervenson. Ok? N fla nhos ki é un vídiu muitu, muitu inpurtanti, má bu ten ki uza bu própriu kabésa. Ken ki sta interesadu na ilimina Francisco? Kustu ki kustar. Kustu ki kustar é un konportamentu di Ulisses Correia Silva, sen djobe pa ladu. Tudu es movimentu ki sa kontese di kustu ki kustar, vamos tomar Câmara da Praia custe o que custar, agora ele vai tomar o PAICV custe o que custar e também ele vai tomar o Cabo Verde custe o que custar. Há o 3 custe o que custar. O custo que custar, primeiro que ele perdeu estrondosamente com uma vergonha por Francisco Carvalho que ganha aquela eleição, não tem nenhum custo que custar que na onde que cúpula de PAICV, José Maria Neves, equipas de dentro de PAICV, elites de PAICV, que toma PAICV, custo que custar, que com o mandamento de Ulisses Correia Silva, o custo que custar e o presidente da República. É li ki sta prubléma. Agora, kustu ki kustar, tanben ten un futuru, ki é na lejislativa. Nton, dja nu pasa primeira fazi, sugunda fazi li é un golpi di Stadu na PAICV, mas indiretamenti é un golpi di Stadu na Stadu di Kabu Verdi, purki sta primeru, sta Prizidenti di Repúblika, sta Primeru Ministru, sta ekipa, kúpula di PAICV pa manten ti es móre. Kel-la ki é ses objetivu, pa es ka sai di puder, pa es es kontrola pa Kabu Verdi fika sima sta. É kel, é es ki é responsável, é ka xinês, é ka fransês, é ka olandês, é ka koitadu, é ka é ka PP, é ka UCID, é ka PTS, é ka ninhun kes la. É kustu ki kustar ki tene tudu es disgrasia dentru di Kabu Verdi. Pur isu ki Ulisses Correia Silva sa ta kore fora, mundu fora, sa ta konvida, gosi sa vizita tudu kau, piskador, rabida, tudu lugar, e, e, agrikultor, tudu lugar, enkontru ku mudjer, un loucura konpleta, avion di guarda kusteira, tudu kel li dixi presu di bilheti, tudu é kustu ki kustar. Kabu Verdi sa ta sufri un golpi di stadu, ma un golpi di stadu na gabineti, é ka ku arma pa mata. É un gabineti na undi ki Presidenti di Repúblika sta nvolvidu, na undi ki kúpula di PICV sta nvolvidu, na undi ki Ulisses Correia Silva é un artilhador di es tudu golpi di Stadu ki sta dadu dentu di Kabu Verdi. Agora nu en lé, nu en odja análise, jenti. Interessa ao MPD ter um candidato mais fraco do que o Francisco? Interessa o MPD a ter um candidato mais fraco que Francisco. Ta interessa MPD a ter um candidato mais fraco do que Francisco. Porque Francisco na sondagem ta ganha MPD. Francisco na sondagem ta ganhaba Abrão. Francisco na sondagem sa ta ganha Nuias. Então PAICV ka aceita sondagem pa ter um líder pa konkoreba pa PAICV. Nton, pa PAICV solidifikaba. Kupla di paicv anhos e asasinu di paicv anhos e un disgrasia di paicv nton es nega sondajen na undi ki Francisco ta riuniba tudu kes kandidatus i paicv ta serba un so partidu ma nu ata bai ku kalma nton objetivu ki es tene e un kandidatu fraku purki Nuias e frakinhu. Nuias ka konxedu, Nuias ka ten, Nuias é un pó mandadu di, di José Maria Neves, é un mininu dentru di PAICV, é ka ten nada, nun puder, é ka ta konfronta, é zero. Nton, Ulisses Correia Silva, pur isu ki da 56 pur sentu di projetos aprovado na Ilha de Fogo e na praia, na Ilha de Fogo não, na São Filipe 56% e da Francisco 6%. Está claro? Agora não há hoje. Ele já perde eleição com Francisco na praia. Como já perde eleição com Francisco na praia, então o que que tá acontece? Então Ulisses Correia Silva komu Francisco dja ganha-l 2 bes. Nton se objetivu é ka perde 3 bes. I pa el ka perde 3 bes e ten ki ilimina Francisco dentu di paicv. Pur isu ki mpd dja djunta ku kupla di paicv purki dja sa tudu kontratus fetus na gabineti. É asaltu a stadu di Kabu Verdi. Kel-li go sta dentu di paicv. Nton nu ata odja dja-s perde ku Francisco na Praia, ki foi estrondozamenti, i ter Nuia komu un kandidatu fraku kontra Ulisses Correia Silva é midjor pa mpd. Ki povu di Kabu Verdi ki kre fika ku mpd na puder? Kel é un pergunta ki N ta faze imigrantis i povus di Kabu Verdi. Kenha ki kre fika ku mpd na puder? Stan 90 por sentu di kabuverdianu ta nega nau so militantis di mpd alguns porque muitos dos militantes já abandonaram o percurso de Ulisses Correia Silva e já embarcaram no percurso de Francisco Carvalho, porque o Francisco Carvalho é o homem do povo, o atual político que, que bem salva coitados de Cabo Verde. Ok? Nton, ta dexandu Nuia presidenti di PAICV, nton Ulisses ta ganha eleison. Ulisses ta torna fika la. Nhos kre pa Ulisses fika la? Nton, pur isu ki é razon di Ulisses Correia Silva ka kre pa Francisco konkore pa el ka perde 3 bes ku Francisco. E sondajen da Francisco vitória kualifikada si PAICV staba unifikadu. Nton, tudu kel-li ki sta kontise déntu di PAICV é u jugadu di kustu ki kustar. Nu sigi más pa frenti. Gentis, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Nhos ba ta, nhos, nhos ba, ami N krê pa nhos uza nhos neurónimus, pa nhos uza nhos kabésa. Dispôs, sugundu pontu, izisti un akordu entri Ulisses Correia Silva y José Maria Neves. Existe um acordo entre José Maria Neves e Ulisses Correia Silva. N ta splika nhos pamodi. Kantu José Maria Neves era primeiro-ministro, Ulisses era presidente di Câmara di Capital di Cabo Verde. Kantu Ulisses éra prizidenti di Kanbra di Kabu Verdi, prizidenti di Kanbra di Praia, Ulisses i José Maria Neves, primeru-ministru, nton el tive tudu apoiu di José Maria Neves. Nunka Ulisses i José Maria Neves brigaba kantu José Maria Neves éra Éra Primeiro-Ministru y Ulisses Presidenti di Kânbara di Praia. Tive tudu apoiu di Guvernu di José Maria Neves. Y dipôs, N ta, N ta mostra nhos un tratu. Nhos ta lenbra di venda di Djeu? Venda di Djeu foi lansadu primeira pedra pa José Maria Neves, Ulisses Correia Silva y David Show, ki foi. ki sa prokuradu internasional pa Interpol i FBI i dispos konta sa konjeladu. Djeu dja fika paradu la i kenha ki bendi djeu? Kenha ki bendi tudu kel orla la? É sinhor Primeiro-Ministro José Maria Neves na puder ke suprendi kabu-verdianus di Praia i dispos Ulisses Correia Silva komu primeiro i presidenti di Kambra di di Praia, di kapital. Nton kel-li sta ben klaru na odju di tudu algen. Nton José Maria Neves movimenta pa presidenti di Kabu Verdi i Ulisses Correia movimenta di Kambra pa primeiro-ministro. Nton kel fundason da disgrasa di Kabu Verdi kumesa la na Kambra ku Kambra Ulisses Correia i José Maria Neves primeiro ministro. I José Maria Neves bai pa presidenti i Ulisses Correia movimenta pa primeiro ministro. Por isso ki Ulisses i José Maria Neves ten bon relacionamento. Qual é relacionamento di Ulisses Correia Silva i José Maria Neves? É interesse próprio. É ka interesse di Kabu Verdi. É li ki sta grandi problema. Agora nu en odja li go. Kuzê ki ta kontese i ten un akordu entri José Maria Neves i Ulisses pa es manten na kargu duranti anus ki es ten dentu di puder di Kabu Verdi. José Maria Neves ta da se mandatu. Mas un mandatu, komu é, é só dos mandatu ku ten, bu ka pode ser presidenti más di ki dos mandatu. Nton, Ulisses Correia ta fika primeiro-ministru. José Maria Neves ta elejedu pa sugundu mandatu. Agora, u ki sta inkrivel e si li, Nuias, komu e ta perde ileison, Nuias ta ser un pó mandadu di Ulisses i José Maria Neves. I PAICV ta ser ingulidu pa mpd i stratéjika di José Maria Neves i Ulisses. Agó nu ata analiza kuzê ki ta kontise óra ki José Maria Neves da un mandatu Ulisses Correia Silva komu e ta ganha Nuias. Kel é ses tudu jugada. Es ta tenta kóre ku Francisco pa es poi Nuias pa konkóre ku Ulisses pa Ulisses ganha Nuia pamó Nuia ka ten perna pa aguenta Ulisses. Nuia ka ten kapasidadi di gomenta Ulisses. E ka ten kapital pulítiku pa pa el ganha Ulisses. E ka ten kapital di votantis pa el ganha Ulisses. PAICV ka tene algen. Ki tene algen é Francisco Carvalho. PAICV ka tene 35 militanti. 35 mil ou 34 mil ou 33 mil militanti di PAICV ka ta da vitória. Nunhun povu di Kabu Verdi ka sta ku PAICV. Nton, kel-li sta klaru. Nton, kuzê ki ta kontise? Sekretaria di PAICV José Maria Neves, Rui Semedo, Nuia, Julião e tudo kel kupla di PSB, Cristina Fontes, Filú, Júlio Correia, tudo es e Ulisses Correia Silva por detrás ka ta papia. Nton kuzê ki es ta faze? Es ta ilimina Francisco, Nuia sta toma PSB, ta ba pa ileison ku Ulisses Correia Silva, kuzê ki Ulisses Correia Silva ta da-l bari mesa, ta toma kualifikada. Gentis, nhos imajina Ulisses toma maioria kualifikada. Kel-li é gravi. I José Maria Neves dexadu komu primeru Presidenti da Repúblika. É la ki sta disgrasa di Kabu Verdi. Kel-li é golpi di Stadu na Kabu Verdi. Kuzê ki sa ta kontise? Nton, Ulisses Correia Silva tene kontratu fetu. Óra ki José Maria Neves da más un mandatu, Ulisses Correia Silva, komu komu el ta ten maioria kualifikadu, el ta trabadja dje pa presidência. Nhos kre Ulisses Correia Silva presidente di Cabo Verde? N ta faze nhos es pergunta li. Nton kuzê ki ta kontise? Pa isu kontise é sô ku iliminason di Francisco Carvalho. I ora ki es faze tudu es jugada li, ki ben ki es poi nuias, purki dja Francisco ke fla kenha ki sta pur ditrás des Francisco ka kandidata. Nunka nu odja na Kabu Verdi ninhun kandidatu proibidu ô atakadu pa ka kandidata. Na Kabu Verdi kel-li nunka izisti. Es é sa ta salta dimokrasia di Kabu Verdi. Es é asasinu di dimokrasia di Kabu Verdi. José Maria Neves é o maior artilhador di es tudu prublema, el i Ulisses Correia Silva. É un kanpanha fetu des desdi kantu es staba na Kanbra Munisipal i José Maria Neves Presidenti, Primeiro Ministru. Nton, es ben kontinua kel omesmu perkursu na undi elikóptru, na undi avion, na undi ospital. Na undi universidadi? Na undi trabadju? Na undi kondisons pa família vive? Na undi suguransa? Na undi justisa? Na undi liberdadi? Nhos odja, kel omesmu sistema ki izistiba ku Zé Maria Neves primeiro-ministru i Ulisses na Kambra, é kela ki ben kontese, ben piora. Purki José Maria Neves bai pa prizidenti, el é ka pode papia nada. I Ulisses Correia Silva fika primeiro-ministru. Pur isu ki Cabo Verde sa, sa, sa na un, un cruzalhada di disgrasia. Pur isu ki jovens sa ta sai, profissionais sa ta sai. Miséria dja toma povu di Cabo Verde, ta vive ku menus di 90 escudo pa dia. Nton, es jugada li di José Maria Neves, Ulisses, José Maria Neves kre da mas un mandatu sen vontadi di povu. Nton, el ta djunta ku Ulisses. Ulisses kre da mas un mandatu sen vontadi di povu. Nton, el ta ilimina Francisco. I Nuias kre ser futuramenti pa el ben konkore pa ministru. Futuramenti. Purki óra ki Ulisses ta movimenta pa prizidénsia di kandidatura pa prizidénsia, Nuias ta pode bai por ditrás. Ker dizer, bu ta panha PAICV i MPD, bu ta djunta-l na un sô. Kabu Verdi ta torna bai pa un ditadura, pa un partidu úniku, djuntandu paicv i mpd. Purki UCID ka ten puder, UCID ta ngulidu, PP ta ngulidu, PTS ta ngulidu. Povu di Kabu Verdi, es situason li é un situason más gravi di ki purtugês na épuka di kolonizason. Es situason li é bu irmon go ki ta lonba ditadura ku imajen di dimokrasia. Ki dimokrasia ka izisti. Ago nhos imajina, nhos imajina José Maria Neves kontina mas un anu, Ulisses kontina na puder, Nuias na paicv. Nhos skese vida pulitika. Nhos skese Kabu Verdi. Gentis, é morti sen limiti, é dívida sen kontrolu, é mizéria na koitadus, purki kes pulítikus la ser un mau, mau izénplu pa Kabu Verdi. Tanben é putaria dentu di Kabu Verdi, é prostituta, é gravidez prekosi, é duénsa, é morti, é asaltu, é krimi, é droga, é álkua. Gentis, é koizas ki nu ka ta imajina. Nton, pur isu ki Ulisses Correia Silva ka toma Praia kustu ki kustar, nton e kre poi Nuias kustu ki kustar prizidenti di paicv, kel-li na kabesa di kenha? I José Maria Neves, duranti kanpanha di Francisco Carvalho, José Maria Neves ka papia, nhos ka odja? José Maria Neves fika la ketu, so ta projeta kandidatura di Nuias. E dislokadu diretor di gabineti di José Maria Neves pa bai ser mandatáriu di kandidatura di Nuias, Mário Sanches, ki sta li na Mérka djuntu ku Nuias. Diretor di gabineti di José Maria Neves sta li na Mérka djuntu ku Nuias. Nhos sabe kuzê ki N sta pâpia ku nhos? Gentis, nhos tene noson kuzê ki N sta pâpia ku nhos? Nton, Kabu Verdi sta na golpi di Stadu. Kabu Verdi sta ta priparadu un golpi di Stadu, má ken salva Kabu Verdi? É ka Francisco, é povu di Kabu Verdi, é militantis di paicv. Militantis di paicv ten un risponsabilidadi di salva paicv i di salva Kabu Verdi, purki sinon Ulisses ta fika nhos prizidenti. Porque Nuias, presidente di paicv, el, el ser vice-presidente dos ves, el ka faze nada, el ka ten nun kapasidadi, el ka ten nada pa el da paicv. Nton, ku José Maria Neves, ku Ulisses Correia Silva, presidente e, vi, e primeiro-ministro, paicv ta ser tudu, tudu engolidu pa Ulisses Correia Silva e José Maria Neves. E nhos di paicv, nhos ta torna na un vergonha. Porquê? Porque nhos perde pátria. Paicv é un pátria nacional. Paicv é un partidu ki di esquerda, é ka di direita mo MPD. Significa ki os Nuias é di negócio, José Maria Neves é di negócio, e Ulisses, Ulisses Correia Silva é di negócio, Olávio é di negócio. Nton Cabo Verde, nhos pode ba bodi rotxa. Ale ki sta na Merka. Ale ki sta na Merka, mi N ta vive baxu di Trump. Mi N ka ta vive baxu di kes doidus la. Nton kuzê ki ta kontise? Cabo Verde sa ta entra na un kaminhu ki sta na mon di militantis di paicv. Pa nu disfaze es li, nu ten ki apoia Francisco pa Francisco ganha prizidênsia di paicv. Kel-li é primeru pasu. Ki Kabu Verdi ta difende kontra golpiadores di Kabu Verdi. Úniku manera di Kabu Verdi salva é nu anomia Francisco pa presidenti di PAICV. Tudu jugada di es ta kaba. Pur isu ki es sa ta invisti a sériu, ta insisti ku nuias la. Pur isu ki es ka seta sondajen, pur isu ki es abri asinatura di novus i di novus militantis, es sa faze di tudu! Tudu kel-li é kustu ki kustar, ma kustu ki kustar ta sai-s karu. Agó, nu ben analiza más más otu fazi. É un akordu entri José Maria Neves i Ulisses pa mantén kargu alargadu longu na puder na Kabu Verdi. É ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Ulisses Correia Silva, José Maria Neves, Kabu Verdi é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Ulisses Correia Silva ki i, i José Maria Neves, Kabu Verdi é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. N ta torna ripiti. José Maria Neves, Presidenti da Repúblika, Kabu Verdi é ka di bu mai, é ka di bu pai. Ulisses Correia Silva, Primeiro Ministro di Kabu Verdi, Kabu Verdi é ka di bu mai, é ka di bu pai. Nuias Silva, e Visi Presidenti di PICV, PICV é ka di bu mai, é ka di bu pai. N ka disrespeta nhos mai, N ka disrespeta nhos pai. N faze é ka eransa e nen é ka reinadu ki rei ta poi prínsipe. Purki Kabu Verdi ten ki rinkadu di mon di Zé Maria Neves, ten ki rinkadu di mon di Ulisses Correia Silva y Nuias ten ki suspendedu di visi-presidenti pa la fika presidenti la na Son Filipi. Kes 3 algen li, kes é disgrasia pa Kabu Verdi. Agora nu kontinua. Nton, si, si Neves konsigi kandidatura di PAICV, purki nhos repara un koisa li, Neves, José Maria Neves ka sabe, e sabe ki si Francisco ganha, e ka ten kandidatura di, e ka ten apoiu di PAICV. Gentis, José Maria Neves ka pode dodanu, Presidenti di Repúblika ka pode dodanu. Presidenti di Repúblika ka pode mexe ku menti di kabuverdianu. Presidenti di Repúblika ka pode forsa Kabu Verdi a pô-l a el na puder. Na dimokrasia kel-li ka izisti. Nton, kuzê ki el ta faze? Komu José Maria Neves dja kema se kabésa, José Maria Neves ka ten komu ser Presidenti da Repúblika ku Francisco Carvalho Primeiro-Ministru. Pamodi Francisco Carvalho ka ta da José Maria Neves apoio a presidência di Cabo Verde. Nton kuzê ki José Maria Neves sa ta faze? Nton mantendo Nuias la komu presidenti, pur isu ki diretor di gabineti di, di José Maria Neves ben fika mandatáriu di, di presidenti di, di kandidatura di Nuias. Nhos analiza li nhos ta odja ki dia ki un diretor di gabineti di presidência di presidenti da Repúblika ta sai ta ben ser mandatáriu di kandidatura di nuias fraku, di nuias ki ka tene militanti, di nuias ki ka konxedu, di nuias ki ka ten nada. Nuias ka ten nada di da i nuias ka ta pensa ku se kabesa. Nuias ta pensa ku Zé Maria Neves, nuias sa ta pensa ku Ulisses Correia Silva. Nuia é un pó mandadu, nuia é un robô trabadjadu dentu di PAICB. Nuia ka ta konfronta realidadi di povu di Kabu Verdi. E ka konxe, e ka ta ntende, e ka ta persebe i e ka ta fala lingua di povu. E ta papia mos e Zé Maria Neves. Nhos ta odja diskursu di Nuias, nhos ta obi diskursu di Zé Maria Neves, e omemu filozofia. Ditadoris i omens ki ka ten amor pa povu di Kabu Verdi. Nton José Maria Neves sa ta prepara se kandidatura ku apoiu di paicv, pamodi ku Francisco e ka ten paicv apoiu. Nton e ta poi Nuias la, e ta faze di tudu pa Nuias ganha, pa la ten apoiu di Nuias pa el xinta la ti e more, ti e ba reforma. Ulisses Correia Silva ta tra benefisiu pamodi, kizê, pondu Nuias la, Ulisses Correia Silva ta da Ta da nuias na txon. Abo bo di PAICV, bu kre toma un dirota kualifikada di PAIC, di mpd? Bu kre pa Ulisses, pa nhos trosadu, pa nhos gritadu, pa nhos, nhos ta mori na mizeria, militantis di PAICV. Kel li é un luta mas grandi di ki indipendensia di Kabu Verdi. Indipendensia ta izistiba, nu kre o nu ka kre. Pamodi tudu país staba na lutas das lutas de autonomias. Tudu país staba na independência. Si kre Kabu Verdi kababa luta ku Cabral na Guiné-Bissau, luta independência tinha ki tinha. Kabu Verdi tinha ki rekonhesidu komu Stadu di Direitu. I Nasons Unida izistiba pa kel-la. Nton, ouvi un movimentu di indipendénsia di tudu país di mundu. Kada país tinha ki serba autónimu i rekonhisidu na Nasons Unida. Agóra, kel-li é piór. Nu sa ta tra kel ki purtugês ki éra tudu ki agóra dentu di Kabu Verdi. É bu irmon, é bu pai, é bu primu, é bu subrinhu, é algen ki ba skóla manda bo djuga karanbóla, kume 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 toresma, kume kuskus, kume katxupa. É algen ki ta papia bu língua, ki ta vive moda bo, ki é taradu na mudjer moda bo. É algen ki ta vive moda un kabuverdianu atoa. Nton, kuzê ki es ta faze? Bu sa ta ben panha, kuzê ku sa ta faze? Bu sa ta ben panha, nhos obi gentis, nhos para di. Bu sa ta ben panha un prizidenti ki kre manten xinta na puder. José Maria Neves era prizidenti di Kanbra na Son na Santa Catarina un anu. E da un anu, ka un mandatu na un anu, e bai pa prizidênsia di paicv. E tanbe el ser porta-voz di paicv. Nton el ben ta vive a kusta di povu di Kabu Verdi, di partidu, di lei ser primeiro-ministru da 15 anu, 3 mandatu. Dispôs e ba pa prizidenti. Ker dizer, bu ta ben oia storial di José Maria Neves e vive a kusta di Stadu di Kabu Verdi, a kusta di povu, di vida pulítika di Kabu Verdi. É un ómi ki ka faze ninhun trabadju di el pa el, pa el ser algen Indipendentimenti di partidu. Nton Nuias tanbe sta no mesmu perkursu i Ulisses Correia Silva tanbe ku ku Carlos Veiga ku di 90 pa gosi es vivi tudu na kusta di povu. Kenha ki ta sta ku boka na mama ta kre larga mama pa otu algen ba mama? Nhos ben, kenha ki ta podu na kofri, na, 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 na porta di kofri, na kofri di, di país, ta kre larga pa otu algen ba toma-l kel puzison? Nton, tudu kel-li son milhons ô bilhons di dóla ki sa ta jeri au longu di es dimokrasia li ki Kabu Verdi, pur isu ki Kabu Verdi sta intudjadu na lama. Dívida di Kabu Verdi dja pasa 200 pur sentu. Ospital ka ten, avion ka ten, barku ka ten, trabadju ka ten, oportunidadi ka ten, investimentu ka ten, imigranti ka sta bai. Nton nhos ta oja, algen sa ta móre kada vês más. Droga, álkua, prostituison, gravidez prekosi, duénsa, sida, kánser. Nton nu ka tene ninhun kondisons dentu di Kabu Verdi. I pulítiku kes kel na kel 35 anu di dimokrasia li, Kabu Verdi produzi pulítikus koruptus. Kel-li é un gravidadi ki kes ku abora ki koruptus ta subi puder. Gentis, é moda pô a lua na bisikleta pa tras. Bu ka ta txiga lua nunka más, es ta xinta la. Nton, nes mumentu li é úniku oportunidadi ki nu ten. Má nu kontinua ta faze es análisi li. Nton, i José Maria Neves sa ta djobe kandidatura di paicv ku Nuias pa ganha prizidénsia di paicv. Dispôs, Ulisses, pur outru ladu, Ulisses Correia Silva sa ta lansa, e ta ben lansa un kandidatu pa ben konkore ku José Maria Neves ki é fraku. O mesma koisa ki e sa ta faze pa Ulisses Correia Silva é o mesma koisa ki Ulisses tanbe ta faze pa José Maria Neves. Ker dizer, uma mão lavra outra mão. José Maria Neves kre da Ulisses un kandidatu fraku, ma tudu é konbinadu. Un kandidatu fraku ki é pa Ulisses ganha i Ulisses ta ben da-l un kandidatu fraku di mpd pa Zé Maria Neves ganha. Nhos sa ta oia disgrasa i Nuias ki é kel kandidatu, kel mininu buni, kel mininu pó mandadu ki ta fika la ta el nada ka sa faze dentru di paicv pamodi el ten 10 anu di mandatu di visi prizidenti nunka paicv faze nada paicv piora Francisco ki tene algen ta papia di paicv ami nsta li ta faze live pamodi pamodi Francisco mi nka sa faze live pamodi paicv ami ami si ka ten Francisco na paicv nha live ka ta izisti pamodi pa paicv ka ten dia paicv ka ten kau di bai militantis di paicv eri nhos sta na un partidu fundadu fundiadu Nhos sta na un partidu enkadjadu, nhos sta na un partidu intudjadu, nhos sta na un partidu ki Francisco ben dizintudja, ben dizinfundia pa poi riba di mar ta bu kuza i tanben ben dizinkadja paicv pa poi na mar pa anda. Paicv, nhos obi un koza li, tudu keli kriadu é du kustu ki kustar. Anhos, nhos ta tratadu di idiota. Nhos ta tratadu di ignoranti, nhos ta tratadu di besta, nhos ta tratadu di, di, di nhos ka ten valor, nhos ka ten nada. José Maria Neves, Ulisses Correia, Nuia Silva, nhos oia, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva. Nuia Silva, Olavo Correia, nton nhos pode ba budi rotxa. Nhos pode ba budi rotxa. Nhos akredita kuzê ki N sta fla, nhos pode ba mata kabésa. PAICV sta ben entra na un kaos, purke kuzê ki Zé Maria Neves sta ta faze? Zé Maria Neves sta ta faze kel-li pamodi el sabe, xa-m papia ku nhos li, José Maria Neves sabe ki el ka ten apoiu Nhos obi, José Maria Neves sabe ke ka ten apoiu di povu. Povu ka kre José Maria Neves. Ulisses povu ka kre Ulisses. Nton Ulisses José Maria Neves dja djunta pamodi povu ka kre-s. Povu ka kre-s, povu ka kre-s mas, povu ka kre José Maria Neves. José Maria Neves nhu ba nhu ba raforma omi. Ulisses Correia Silva nhu larga governu pamodi povu ka sta ben dau votu ku Francisco Carvalho. Nton é li ki sta un koza. Nton Francisco é kel algen ki ta salva Cabo Verde. Nu kontinua nes leitura. I, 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 i José Maria Neves sa ta djobe apoiu di PAICV. Ma PAICV é aproximadamenti 33 e 33 e mil militantis ki el ten, aproximadamenti. Ma sta un prigu li si José Maria Neves sa ta da pa dodu. Si tudu povu vira vota na kandidatu di mpd, anha nhu ta ba ku tasa. Anha nhu sa skese kel-li. José Maria Neves sta na un fiu di linha. Nu analiza li nu ta odja. Abo tudu algen ki ta apoia Francisco, ninhun ka pode apoia José Maria Neves. Ninhun algen ki ta apoia Francisco ka pode apoia Nunes, ka pode apoia José Maria Neves. Porque el é kontra nos. E Nunes é kontra nos. Nton kuzê ki ta kontise? José Maria Neves sta na riba di un fiu di linha. Si kre Ulisses poi un kandidatu fraku, si tudu povu djunta da kel kandidatu, kel kandidatu dja ka fraku, el ta ganha, José Maria Neves ta ba pa rua. Nhu ta ba pa rua, un mo dianti, un mo tras, pamodi nhu sa ta juga ku bu disgrasia. Agora nu kontinua. Nton, José Maria Neves ta djobe apoiu di Nuias, pamodi ku Francisco el ka ten. I Ulisses Correia Silva sa meste un kandidatu fraku. Pamodi Francisco ta ganha-l, dja ganha-l dos bes, ta ganha-l tres bes. Nton el ta kre pa Nuias bai pa el pode ganha Nuias. Nton kuzê ki ta sigi? Ta fika go un kolorinhu la di riba, Kabu Verdi mas 4 anu dja é morti. Agora nu kontinua nos, nos, nos leitura. E é un jogu konbinadu ki es tene kontra povu di Kabu Verdi. Purki si povu ka rispetadu vontadi di povu, signifika ki é golpi di stadu. Nhos sabe kuzê ki é golpi di stadu? Golpi di stadu é ka so pega na arma militar ba toma, nau. Golpi di stadu é asalta vontadi di povu. Roba na sekretaria é golpi di stadu. Introduzi fraude i ileitores na ileison interna di paicv i tanben legislativa é un ken ki ganha na fraude da golpi di stadu. Ker dizer, e ta ganha, ta subi puder, e ta toma puder sen konsentimentu di povu. Pamodi e faze truki, o e uza arma, o e ataka, o e prende, o matadu prezidenti, o mata, sima na kes otus país di Afrika. So ki na Kabu Verdi ka ta pegadu na arma pa tomadu. Na Kabu Verdi é propriamenti kes líderes di partidus, líderes polítikus ki ta roba na urna, ki ta roba na kadernu eleitoral, sima kazu di paicv ki militantis, ki dia ki paicv ta omenta di militanti? Ki dia ki prizidenti di paicv, Rui Semedo, trabadja pa ten militanti na paicv? É pamodi Francisco Carvalho ki es ka kre. Nton Rui Semedo tanben kre kargu la. Rui Semedo kre ba ser ministru. Rui Semedo kre ten se puzison tanben. Nhos sa ta odja? Julion kre ba fika. Si nhos imajina un koza li. Nuias prizidenti di PAICV ku falkatrua, ka sin? Kuze ki ta faze? Ulisses ta ganha, Zé Maria Neves ta ganha, Rui Semedo ta ganha, Cristina Fontes ta ganha, pamodi tudu es sta pa diputadu dentu di parlamentu, i Julion ta ganha, Filu ta rigresa, i Julio Correia ta rigresa, já é morti di Kabu Verdi. Nu ten ki salva Kabu Verdi des vigaristas ki nu tene frentis di pulitikas di Kabu Verdi. Purki Kabu Verdi sta na un mau mon. Tudu nos é real, é faktus real. Nton nu ata odja. Nu ta bai pa tersera pa tersera pa terseru fonti ki é muitu inpurtanti. I ta interesa Nuia sabendu ki Nuias, ora ki Nuias, ekipa di Nuias ataka Francisco. Kuzê ki es sa ta faze? Nuia sa ta faze di tudu pa distrui paicv. Pamodi Nuias ka ten apoius di militanti, pur isu ki es abri kandida i, i, i es aseta. Nhos odja un kuza, es ka seta sondajen ki ka ta mexe ku nada di partidu, mas es abri inskrison di militanti. Ô é un kontradison? Nuias, abo é disgrasia, abo é disgrasia di paicv. Julião Correia, nhos é disgrasia di mpd. Julião Varela ki digo, abo é disgrasia di mpd. José Maria Neves, mo nho nhu ten kulpa pa paga ku kes tudu kuza ki nhu sa ta faze li. Pamodi kel-li tudu é un jugada pulítikus ki es sa ta faze pa-s asalta paicv, asalta militanti i asalta vontadi di povu. Nton é kel-li ki é prubléma. Agó nu ata odja di gó, nu ata faze un análisi profundu. Nuias ta interesa-l. Purkê ki Nuias ta interesa-l? Ta interesa-l purkê el ta, el ta bai pa diputadu, el é diputadu, má é prizidenti di kanbra. Nton el ta ten tudu apoiu. Si Ulisses Correia Silva fika prizidenti, fika primeru-ministru, Fogu ta ten, dja é ka, dja é ka 56 pur sentu, Fogu ta ba ten 300 pur sentu di apoiu. Son Filipi. Abo Cabo Verde sta na mau mon. Gentis, si nu ka labanta pa nu kaba ku kes gentis la, pa tras, pa tra, pa tra, é so ku Francisco Carvalho. Por isso ki N sa ta fla nhos li, é koisa muito a sério. Nu kontinua. Ta interesa nuias es kaminhada, porque se ataka Francisco, Eles, a ele, Nuie é um, é um, é um bazuca utilizado pa José Maria Neves e pa Ulisses e pa Rui Semedo e pa kes alguém ki ka kre sair di poder. Nuias é usado, é um arma ki ta usado. Essa ta ser usado dentro di PAICV. Ele é um presidente lá di Câmara de São Filipe, quem é ki konxe-l? Na undi ki el ta konkorre pa primeiro-ministro? Kenha ki ta da-l votu? Kenha ki konxe-l ki ta da-l votu? Nhos responde-m. El ta papia José Maria Neves. Nton sta lonji kuzê ki sa ta faze porque Ulisses Correia Silva sa ta apoia-l, militantes da MPD sa ta apoia-l, sa tudu instruídu un agenda e Ulisses, José Maria Neves sa ta apoia-l. Nton kuzê pa el pode di, di, pa el pode ataka Francisco Carvalho. E Francisco Carvalho tene povo. Francisco ka tene Un úniku algen é Janir Offermada ki ba buskaba el na 2020. Kes otus algen ka ten nomi grandi na vida pulítika asin. Ka ten moda Janir Offermada, komu Ulisses, komu Olavo, komu José Maria Neves, ka ten. É Janir Offermada. Nton, kuzê ki ta kontese? Sta un asaltu a Konstituison di Kabu Verdi. Sta un asaltu a Stadu di Kabu Verdi. Sta un asaltu a paicv. Sta un asaltu a militantis. Sta un asaltu a povu y vontadi dimokratiku di Kabu Verdi. José Maria Neves kre fika la na Primeiro-Ministru ku apoiu di Nuias. Ulisses Correia Silva kre fika na Primeiro-Ministru ku apoiu di Nuias. Y Nuias ta fika, pamodi Nuias é fraku, Nuias ta fika E ta e ten tanben se se vantajen ki ta tra. Rui Semedo ta kontinua na parlamentu, pa Rui Semedo é pa tra di parlamentu. Cristina Fontes ta bai pa parlamentu, Júlio Correia ta bai pa parlamentu e Filu ta bai pa parlamentu. Djen, nhos oi disgrasia ki sa ben kontese, si kel akontese. Pur isu ki N ta fla, povu, anos é responsável pa es situason. Ten planu B, ten soluson sin. Ten soluson, ten planu B. Mas nu nunka sa pensa na planu B nes momentu li. Nes momentu li pa Francisco ganha PAICV. É kel-li ki é pa disfaze es golpi di stadu na Kabu Verdi. É so pa Francisco ganha. Si Francisco ganha PAICV, tudu kuza ta kaba. Tudu kuza ta kaba. Pur isu ki nu ten ki da tudu militantis di PAICV pa da Francisco es tudu i i no ah, ah kidi abo nhos odja li gentis nhos difendi nhos difendi kes intruzu ki sta li es é tudu di agenda di Ulisses di José Maria Neves i di Nuias tudu kes algen ki sta li sa ta fla ka sa pamodi es ka sa ntende nha mensajen N papia na inglês What I was talking about? Which language they was talking about? I was speaking Spanish, French, English, even Portuguese. I wasn't speaking that. Nton mi sa ta fala na kriolu. Mo ki kriolu? Kes algen li, algen ta fla-u bu ka sa ntende kriolu. Tantu disrespeitu pa kultura di Kabu Verdi. Nton kuzê ki N kre fla nhos li gentis? Gentis, nhos obi li, abo é kabuverdianu, ka ten ninhun fidja da mai, pamodi nhos intende spreson, ka ten ninhun fidja da mai parida na mundu ki ta ben inxina-u papia kriolu, pa ben inxina-u intende kriolu. Pamodi bu sabe kuzê? Pamodi es tudu kabuverdianu. Kes ki sta di ladu di Nuias, di ladu di Presidenti di Repúblika José Maria Neves, kel ki sta di ladu di Ulisses, é evidenti ki es ta trata-u di idiota, es ta trata-u di stúpidu, es ta trata-u di ignoranti, analfabetu na kriolu. Pamodi kuzê? Óra ki es ta pâpia, es ta pâpia tudu manipulizadu. Tudu kontroladu, tudu. Abo kel ki Zé Maria Neves ta papia, dja el konbina ku Ulisses. Kel ki Ulisses ta papia, dja konbina ku Zé Maria Neves. Kel ki Nunes ta papia, dja papia ku Ulisses. Kel ki Nunes ta papia, dja el papia ku Zé Maria Neves. Nton, há un sirkulu di informason entri Nunes, José Maria Neves i Ulisses Correia Silva. Pamodi tudu tene o mesmu interesi, es ka sa nporta ku povu koitadu di Kabu Verdi. I José Maria Neves dja ten 15 anu na puder. E Ulisses Correia tem 10 anu na puder. E José Maria Neves dja tem mas um mandatu ki ta torna da 20 anu na puder, ki é presidência. E ke mas, mas um pa torna da mas 24, 25 anu na puder. Ulisses Correia Silva ta ben da mas 15 anu na puder. E ta torna ben da mas 10 anu na presidência, ki ta da 25 anu. Um gerason interu di PAICV. Nhos obi li, un jerason interu di José Maria Neves, di Ulisses e Nuias é un pó mandadu. Nhos odja un situason di kel-li nunka izistiba. Agora N ka ta ntende é modi ki Pedro Pires ka sa ta odja kel-li. Un ómi, gentis, kel, kel, kel informason li ki N traze nhos é informason sientifikamenti studadu i analizadu. U ki N papia ku nhos li é pamodi na kriolu. Si éra un, un algen ki forma, ki a papia na rádiu di tilivizon di Kabu Verdi en purtugês, pamodi kabuverdianu ka ta persebe ki bu rikéza é bu língua. Maior entendimentu ki ten é na bu língua ku ta ntende. Nton, pulítikus di Kabu Verdi, kes prizidenti, primeru-ministru, Nuias i ki i kúpula di paicv, es sa pripara un golpi di Stadu a povu di Kabu Verdi, vontadi di povu di Kabu Verdi. Nu kontinua, djentis. I ta interesa, ta kuzê ki ta faze pa grupu di Nuias, mesmu dispôs di ki grupu di Nuias perde ki Ulis, e ta interesa mantém kontrolu di PAICV. Nhos kre pa Nuias bira kontrolu di PAICV? Kel é pa militantis di PAICV. Nhos kre pa Nuias mantém kontrolu di PAICV? Sekretáriu Jeral Julion Varela, kaba diputadu na Asenbleia, un ómi ki ta vive ku 5 mil kontu, un karu di 5 mil kontu, 50 mil dóla, ki ta ganha 200 i tal kontu. Gentis, é preokupanti. Anhos, nhos kre pa PAICV fika sima sta ô pior? Pa guvernu fika sima sta ô pior? Pa prizidénsia di Kabu Verdi fika sima sta ô pior? Pamodi, nhos sabe pamodi? Es ta, es ta kume dinheru di povu ti es móre. Anhos ki ta fika na mizéria. Militantis di PAICV ten ki toma un atenson muitu inpurtanti. Es jogu li é di tubaron, é ka jogu di txitxarinhu. Nuias e txitxarinhu ki sta la. É jogu di tubaron entri Ulisses e José Maria Neves. Povu ka kre-s, nton tudu es skema li muntadu pa es. Úniku ómi ki sa ta ben tra. Xa-m tirmina vídiu ku kel-li. N sa tirmina vídiu ku kel-li. Kantu Moisés ba tra povu di Israel di Ijiptu, Faraó ku tudu kel soldadi, Faraó di Ijiptu. Kantu Muizés bai el sô, Muizés ka bai ku ningen. Muizés bai el sô, el resebe mensajen di Deus. Kantu Muizés txiga la na Ijiptu, ke ba enkontru ku Faraó, el fla pamodi el ben buska se povu di Israel pa sai di skravatura pa leba-l pa Téra Prometida. Kuzê ki Faraó faze? Kuzê ki kes tudu soldadu faze? Es trosa un ómi. Modi ki un ómi ta ben salva povu di Israel? Ka ten soldadu, ka ten kuartel, ka ten reinu, ka ten nada. Nhos sabe pamodi ki Muizés faze kel-la? Purki Deus da-l es indikason. Kantu Muizés pâpia ku povu di Israel na skravidon, pamodi dja es dadu liberdadi pa sai pa sigi-l pa es bai pa Téra Prometida, txeu algen ki éra israelita ka kria baba purki es ka kridita tanbê na Muizés. Txeu fika pa tras. Txeu bai ti kaminhu dizisti. Ten kel ki bai ti fin txiga téra prometida. Nton kuzê ki ta kontise? Muizés liberta un povu di skravidon di Faraó. Agóra N ta fla nhos go, kabuverdianu, Ulisses Correia Silva é Faraó? José Maria Neves é Faraó? Nuias Silva é Faraó? Ken es é? Ki puder ki es ten? Nhos responde-m. Kel é un pergunta ki N ta dexa. Si un Moisés liberta povu di Israel, agora nhos ki é militanti, ki mais di 85 pur sentu sta ku Francisco Carvalho, nhos ta dexa pa stranhu entra bu kaza, pa kume na bu meza, pa deta na bu kama, pa bo a kume na kintal se restu, pa bo a deta na txon, na rua, o na kintal o na varanda. É sin ki militantis di paicv sa ta pasa. Es situason ki sta dentu di paicv é un situason kriadu sternu pa internu. Prublema di ileison interna di paicv é un ileison externa, é ka ileison interna. É un ileison externa porque os maiores beneficiados sa tudu fora. É Presidente da República pa ser Presidente, é Ulisses Correia pa kontinua Primeiro Ministro, é ka nhos di paicv nau. E Nuias pa kontrola paicv. Kuzê ki nhos ta pensa? Anhos é un bóla? Anhos é un jogu di matrakilu? Anhos é djuga karta? Anhos é un idióta? Anhos é un stúpidu? É kel-li ki es sa ta trata nhos. Nhos ka ten valor. Nhos, nhos vontadi di ser PAICV sa ta kortadu. Bu kumida, bu bibida spiritual ki bu ten ki é di PAICV sa ta kortadu. Purki kel-la é ka PAICV, kel-la é golpi di Stadu. PAICV é skerda, PAICV nunka ka ta ser direita. Si José Maria Neves mantém nes dodis, Ulisses Correia Silva mantém nes dodis, Nuias Silva mantém nes dodis, signifika ki PAICV ta kaba. PICV ta e pode fika ku nomi ma spiritu di PICV ta disfaze. E Cabo Verde bu fidju, bu filha ta entra na droga, na álcool, na prostituison, na gravidez precoce, na violência, na kasu bodi, na miséria, na sufrimentu. Porque nova gerason, nhos ki é militantes di PICV, ki tene mininu pikinoti, Si bu dexa mas 4 anu, José Maria Neves, bu dexa mas 4 anu, Ulisses Correia Silva, bu dexa mas 4 anu, Nuias dentu di partidu, bu ten 4 anu di bu fidju ku 10 anu pa pasa pa 14 anu sen un futuru. Dispos, Ulisses Correia Silva ta bai pa prizidenti, e ta da 8 anu, bu ta faze-l 14 anu ku 8 e ta da-u 22 anu, bu fidju ta kontuina na mizéria. Sen skola, sen saúdi, sen pulítika sosial, sen dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdiana, sen família, sen nada. É un disgrasia pa Kabu Verdi. Pur isu ki N kre fla nhos un kuza muitu inpurtanti, uza bu própi pensar des vídiu li ki N faze. Si bu ta ama bu fidju, Bu ta ama-s bus subrinhu, bu ta ama-s bus vizinhu, bu ta ama bu povu. Pensa ku kabésa. Ka bu dexa fransês, olandês, inglês, purtugês, xinês ba pensa pa bo. Ka bu dexa José Maria Neves, ko dexa Ulisses, ko dexa Nuias, ko dexa nun pulítiku pensa pa bo. Purki óra ki bu fidju sta na dróga, na álkua, na prostituison, dja matadu, ki sta na ospital ka ten, tudu kes prubléma justisa ka ten, ninhun des ka sa ba difende bu família. Pamodi realidadi di Kabu Verdi atual é José Maria Neves. É da 15 anu, Ulisses sa ta ben fai 10 anu. 25 anu ki tene es problema li. Nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene saúdi, nu ka tene nada. Nu ka tene skola, jovens sa tudu ta sai di país. E José Maria Neves presidenti, Ulisses primeiro ministro. Nhos kre pa Kabu Verdi mantém si? Na undi ki pulítiku, pulítiku puteru, pulítiku gateru, pulítiku disgrasiadu, pulítiku ladron, pulítiku kuruptus, pulítikus di Kabu Verdi torna pulítika na Kabu Verdi torna na un fábrika di produzi kuruptus. Purkê? Purki povu di Kabu Verdi foi matadu spiritu di kabuverdianu pa kes líderes di Kabu Verdi. Nton Francisco Carvalho é kel ómi ki ben salva Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. É un xamada di atenson. Kabu Verdi, PAICV sta na bu mon. Disizon sta na bu mon. Ninhun des ka ten ma puder di ki bo, purki bu votu é di bo, bu skolha é di bo. É pur isu ku ten es liberdadi. Paicv djunta pa salva paicv, purki Nuias, Ulisses, José Maria Neves es kre torna paicv na un partidu di ses. Imajina Ulisses ta manda na paicv. Imajina Zé Maria Neves ta manda na paicv. Imajina Nuias, el é un pau mandadu. Pur isu ki N ta fla nhos, open your mind. N ta pô-u lánpida na kabésa. Pensa go. Nton, txau txau. Tudu nhos ki sa ta odja es vídiu li, nhos konpartilha. Ok? Thank you, thank you. Un beju i un santu dumingu ki Deus ta bensua nhos tudu nhos pa nhos pensa ku juis na kabésa purki disgrasia sta na kaminhu. É sô Francisco Carvalho ki ta leba-nu pa Téra Promitida sima Moisés tra povu di Israel di Ijiptu pa Téra Promitida. Thank you, thank you, thank you.